Yn y fideo yma, mae nawn ni ystyried dulliau lluosydd o ateb cwestiynau sydd yn ymwneud â chyfrannydd union. Felly, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma. Mae peiriant tyllu yn gallu cloddio ffos 560 metr mewn 21 diwrnod. Faint amser y byddai'n cymryd i gloddio ffos 240 metr? Nawr i gychwyn, gadewch i ni gytuno mae cwestiwn cyfrannydd union sydd gennym ni fan hyn. Mae gennym ni beiriant sydd yn cloddio 560 metr mewn 21 diwrnod. Mae'r cwestiwn yn gofyn ni faint amser y byddai yr un peiriant yn mynd i gymryd i gloddio ffos llai o hyd 240 metr. Nawr, yn defnyddio synnwyr cyffredin, os dyn ni eisiau cloddio ffos sydd yn llai o hyd, mae hynny'n mynd i gymryd llai o amser iddyn ni. Ac felly, gan fod y ddau fesur yn lleihau efo'i gilydd, yna yn wir cyfrannydd union sydd gennym ni. Nawr, er mwyn defnyddio dull y lluosydd o ateb y cwestiwn yma, be dyn ni'n neud ydy gosod allan y wybodaeth mewn tabl. Nawr, dyn ni'n ffurfio tabl sydd wastad efo dwy golon, a wedyn, dyn ni am reid mewn munud penawdau i'r colomnau yma yn cyd-fynd efo'r mesuriadau sydd gennym ni yn y cwestiwn. Wedyn, mae gennym ni wastad dau res, a wedyn dyn ni wastad yn reid marc cwestiwn yn hyn yn yr ail res a'r ail golom i gynrychioli be dyn ni eisiau ei ffeindio. Nawr, yn y cwestiwn yma, mae'n gofyn ni faint o amser mae'n mynd i gymryd. Felly, penawd yr ail golom ydy amser, ac felly penawd y golom gyntaf ydy'r mesur arall sydd gennym ni, sydd yn y cwestiwn yma yn hyd y ffos. Nawr, yna, dyn ni'n dilenwi'r rhifau yn y gweddill y llefydd yn fan hyn. Mae'r rhes gyntaf wastad yn dŵad o'r ffaith bod gennym ni ychydig wybodaeth yn barod yn y cwestiwn. Yn fan hyn, mae'n deithio ni fod y peiriant tyllu yn gallu cloddio ffos 560 metr mewn 21 diwrnod. A'r cwestiwn ydy, faint amser, y mae'r cwestiwn yn fan hyn, mae'n mynd i gymryd i gloddio ffos sydd yn 240 metr. Nawr, yn dull y lluosydd, be dyn ni'n neud ydy, dyn ni'n ffeindio'r lluosydd sydd yn mynd i luosi y rhif yma fan hyn, y 560 metr, i gael yr rhif yma ar y ddef yn fan yma, y 21 diwrnod. Nawr, y lluosydd sydd yn gweithio fan hyn yw y ffracsiwn 21 dros 560. Nawr, yn sicr, fel i gychwyn, byddai wirio fo hwn yn gweithio, oherwydd, os dwi'n cychwyn efo'r rhif o'r ochr chwith, y 560, byddai luosi hefo'r lluosydd, y 21 dros 560, a gorffan efo'r rhif ar ochr dde, 21. Ond pam fod y swm yma'n gweithio? Pam fod lluosi 560 hefo y ffracsiwn yma yn rhaid 21 iddyn ni? Wel, os ydyn ni'n ystyried cychwyn efo'r 560 yma, un ffordd o feddwl amdan lluosi efo'r ffracsiwn yma, byddai i rannu yn gyntaf efo gwylod y ffracsiwn y 560, a dwi'n siŵr fyddwn ni gytuno fod 560 rhannu hefo 560 yn un cyfan. Ac yna, fyddai lluosi hefo top y ffracsiwn, yr un cyfan, lluosi hefo y 21 yma. Wel, un lluosi 21 yn rhaid y 21 yma iddo fi. Nawr, yn gyffredinol, fyddai wastad sgwennu ffracsiwn o'r math yma gyfer lluosydd. Top y ffracsiwn ydy wastad y rhif ar ochr ddef yn hyn. Gwylod y ffracsiwn ydy wastad y rhif ar ochr chwith y fan yma. A drwy ffurfio'r ffracsiwn yma, dwi wastad yn sicrhau o fi'n gallu lluosi y rhif ar ochr chwith efo'r ffracsiwn yma i gael y rhif ar ochr dde. Ac felly, yr ateb i'r cwestiwn yw y rhif gwylod ar y chwith yn hyn, y hyd y ffos 240 metr, ac yna lluosi y rhif yma efo y lluosydd, sef y ffracsiwn 21 dros 560. Ac os dwi'n defnyddio cyfrifiannell i weithio yr ateb yma allan, mae 240 lluosi efo'r lluosydd 21 dros 560 fel ffracsiwn yn sgrifennu fod yn 9. Dy'r cyfrifiannell ddim yn gwybod mae 9 diwrnod yw'r uned cywir i ddefnyddio yn fan hyn. Felly eto, dyma fod dull y lluosydd o ateb cwestiwn cyfrannedd union.
Y gyfrinach ydy ffeindio'r lluosydd sydd yn mynd â fi o fan hyn 560 i fod yn 21. Nawr rhowch chi gynnig ar un neu ddau o gwestiynau ar y testun yma nawr. Estynwch ddarl y bapur allan, defnyddiwch dull y lluosydd i ffeindio'r atebion yn yr achosion yma. Ac yna, unwaith ych chi wedi cyrraedd eich atebion chi, cymharwch na wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd erbyn nawr yn cael eu dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.